Assalamualaikum, lôn Haté Teungku. Lôn neuk tanyong bacut bak Teungku nyang duek bak kursi MPU nyan ban. Lôn neuk tanyong pat salah Wahabi sehingga awak droeneuh neuklaim Wahabi sesat dan ureuëng-ureuëng gampông ideh di Banda kajak lét awak Wahabi. Pat salah awaknyan? Ayat teuh langgeh, ayat Quran nyang meuitoh. Dan hadis nyang teuh langgeh. Dan meunyoe na peugah huköm nanggroe, huköm pidana nyang teuh langgeh. Bék uroe nyoe droeneuh nyang ka tapeuduek hinan sibagoe ureuëng tuha, ka neujak peugah seumena-mena, ka neujak pandang siblah mata, po nyoe jeuet, po jih han jeuet. Masalah tanyoe ibadah ngon Allah. Haté tanyoe hana meurusan ngon po nyoe po jih. Yak neupeugah droeneuh beutôi gohlom teuntée cit Allah geuteurimong. Yak neupeugah droeneuh sah gohlom teuntée cit Allah geuteurimong. Nyan bah. Bék neupike droeneuh nyang ka beutôi that. Bék neupike droeneuh ka geuteuntée geuteurimong lé Allah Taala. Nyan hana soe teupeue nyan. Masalah amalan tanyoe ngon Allah, hana meurusan, han jeuet peugah, "Oh, po nyoe sisat, po jih sisat." Mandum peutunjok Allah. Droeneuh beujeuet udeb, awak laén pih beujeuet udeb. Nanggroe nyoe kon ata tanyoe peujeuet, nanggroe nyoe Allah peujeuet. Meugok-gok tanyoe. Bék dawa-dawa, bék meupaké-paké.